amei padoponlo. Halabangso amei along abangke kecheng pen kejut anta J I Kathar sir aphan loksi sorsa. Si alangli hadak isi kipu do, Tuliram Ronghang kehai. Je J I Kathar ke ajat ta nangpi thekthe, ako nangpi ta un-e pusi alangli isi lamthe isi kedingje do. Ahok, J I Kathar sir along ke power ave, alangli CM ta kali, EM ta kali, MAC ta kali, lapen MP ta kali, MLA ta kali, ma minister ta kali. Lasi isi alam abangke Tuliram Ronghang kehai aphan arju ingtung, mo arnisi nangli ta labangso anghoi pen jongsi avedet pulo tangte nangli ta pi un-edetji. Longle patta ta pi un-e, ration card ta pi un-e, contract abill ta pi un-e, lapen nangli sakori ta pi un-e nangli majok aphan ta rat aphan. Lasi isi alam abangke hadak manghu meme mane phere meme alam do. Je BJP aphan vote pipe pulo tangte ration card nangthan lapi pu alangli kaningje pon alam do. Lasi lake CM kaningje alam ta kali, lake CM kaningje ot ave lapen alangli ke lake constitution karkan pusi neli alangliphan jong nangkok pu. Athe alangli semi ketang. Alangli ha CM anghoi kangni arni pensi alangli constitution odong si alangli semi tanglo. Halabangso semi abangke pilo pu halaso abangke, ne pini pen ke ne labangso anghoi kangni ke neli ke keduk kel atum aphan, heme jangre atum aphan, aron ateng pen, constitution ateng pensi ne alanglitum aphan langponpo pusi alang hadak alam chak do. Te pini halabangso alam chak, halabangso constitution alangso semi ketang alangli cheteng detlo ma. Si labangso alam si arju kangtung. Lapen isi abangke Karbi Anglong arat ta chini nangji, la BJP ke lake Karbi akhei ahotur party lake. Inglong aso akhei ahotur party. Athe kopilo pudam lo tangte Karbi aphansi Singhason ke Karbi atum a-majority. Karbi atum angbong si itum ilam kaningje kang, Singhason arat jongsi 90% vote nangpi-etlo pu tangte nangtum ajat ta kejoi longpo. Jongsi nangpipe pulo tangte alanglitum aphan ration card tame kangthan nangpo, ingthan-et nangpo pusi alangli MP akehai angno si alangli ingchehang detji alangli kaningjelo. Tele Karbi akhei ahotur kalima kalang abangke non rat atum ingsai nangpo non. Rat atum ingsai nangpo, jongsi ingsaise pulo tangte ilitum akhei angbong ke lake mantune ta itum paphrang thekthedetji. Athe Tuliram Ronghang lason alam jongsi ha PGR VGR along ta je nangtum aphan nang-eviction etji pu alangli ningje dam hai ma penap penap de. Haladak ration card nangtum aphan nangthan etji pu ningje dam hai ma PGR VGR la kopili non. Kheroni, lapen dak itum Uttar Borbil along Rongkot, Block 1, Block 2, Gonobosti, halahai along alangli ningje dam hai ma. Je nangtum aphan PGR VGR pen nang-eviction lappo pu alangli ningje hai ma, haihedetji. Athe Karbi akhei aphansi alangli klem hai chot, alangli ke inut ra lapilo BJP atum akongkang, RSS atum akongkang pinon apot lasi Karbi angbong along ta alangli ningje nangkoklo. Lasi neli ahin lapen itum APHLC ahin pen ke alangliphan pinremlo, lason a-CM aphan abangke non kevangji MLA election pen abangke BJP lapen Tuliram Ronghang alangli election thuripo, alangliphan ta ke-ongdung a-vote pen alangliphan paremdet nangpo. Lasi rat thurpak, thurpak nangde lake. Rat thurpak si muluk do-an arong arong campaign nam nai BJP aphan parem nangji pu anuttin ningje hai nai, jongsi ningje haihe pulo tangte non ason itum Karbi Anglong kacheplak abangke dokokpo. Tuliram Ronghang ningjedetlo kente non. MP atum ningjedetlo. MP atum kaningje pulo tangte a-workers le penap penap tige therampo, rat atum aphan, netum along CM do, netum aphi. Netum along MP do, netum along MLA do pu abang therampo. Netum along police do, netum along DC do, netum along administration do pu labangso ajakong chepaklangpo. Non rong arat aphan therampo lason abangphu aphan lasi ilitum Karbi Anglong social organization atum ta thurpak pensi alangtum aphan non kevangji election abangke paremdet nangpo pusi anuttin ta dengpon nangpo labangke. Jongsi itum dengponpelo pulo tangte ilitum akhei akesung dokokji lapen itum kepaphrang unji abangke lake helovingji. Lasi non kejutsi neli thek pen neli padingvedetji. Alangli pulo netum ration card ta pibomlo, pilo, akejoi pen. Sang ta bang throksi lo pulo tangte lin 35 pisi pibomlo pusi pu. Are Tuliram Ronghang, penap penap dik pen nanglitum si LAMPS do-an alangtum si cherai laplo. Non tarik 1 arni pen ke Tuliram Ronghang amek angden si nelitum sang kipi lin ko-ansi pima pipe ma ke nangli mek angden si nelitum nangpaklangpi. Nangli mek angden si nangpaklangji. Jongsi nangli arrest plangpledet lo tangte nangli anghoi pen sun tugut. Nangli sun tugut. Lapen nelitum already DC aphan ta, DC aphan ta nelitum labangso lo PL lo batai, batai, batai thom neli PL lo. Lasi action en-e pulo tangte nelitum abangke lake court ta dam nangkokpo. Lapen Tuliram Ronghang la rat atum aphan, Karbi arat atum aphan, keduk kelak aphan BJP aphan vote nangpipe pu apot aputhak kaningje. Je ration card pen amen ingthar-et nangji pu apot abangke alangli against tame nelitum abangke case pi nangkokji lake. Labangke. Lasi nangli kerem arni pensi nangli ke jail a-an kechoji aphan chiridi bom acholo Tuliram Ronghang ke hai. Jail a-an kechoji aphan le nangli chiridi bom oi. Nangli Karbi akhei aphan kachenek kaholo alam aputhak labangke ington melo. Lapen lason alam kaningje alam abang ington melo. Nangli ke, nangli CM an ni angko nangli dai ta pikang ne. Lapen Tuliram Ronghang la rat atum aphan, Karbi arat atum aphan, keduk kelak aphan BJP aphan vote nangpipe pu apot aputhak kaningje. Je ration card pen amen ingthar-et nangji pu apot abangke alangli against tame nelitum abangke case pi nangkokji lake. Labangke. Lasi nangli kerem arni pensi nangli ke jail a-an kechoji aphan chiridi bom acholo Tuliram Ronghang ke hai. Jail a-an kechoji aphan le nangli chiridi bom oi. Nangli Karbi akhei aphan kachenek kaholo alam aputhak labangke ington melo. Lapen lason alam kaningje alam abang ington melo. Nangli ke, nangli CM an ni angko nangli dai ta pikang ne. Non nangli Orunodoi kipi tang ho. Lapen longle patta kipi. Lake nangpo akhi atangka pen le nangli kipi kali. Nangpo akhi alongle kali lake. Nangli hem alongle le kipi kali lake. Lake Karbi Anglong arat alongle lake. Inglong aso atum arat alongle. Nangli pi la-an si parok kaneng ke lake. Nangli po akhi ma la council along aphan ke lake. Labang laso alam abang si parok kari nangli Tuliram Ronghang ke hai. Lasi anuttin ta jong dak hai nai, pu dak hai nai. Kali pulo tangte lason alam nelitum itum angbong lake memedetji lasi. Neli kadokave social organization atum aphan ta thurpak pen lamthe chepaklangji aphansi neli choningrilo. Lasi kevangji arni mena akhei angbong kemethot kemesenji atovar aphan anuttin ta labangso alam chepaklangji aphansi neli choningrilo.